Етӗрнери историллӗ вырӑна хӑтлӑх кӳресси вӗҫленсе пырать. Хулара пурӑнакансемпе туристсене илӗртекен лаптӑка республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев пахаларӗ. Пӗчӗк хуласемпе историллӗ тӑрӑхсенче хӑтлӑ майсем тӑвас проектсен Пӗтӗм Раҫҫейри конкурсӗнче мала тухни Етӗрнери улшӑнусене пурнӑҫлама пулӑшать. Сӑр хӗрринчи хула мӗнле капӑрланни ҫинчен сюжетра каласа кӑтартӑпӑр. Етӗрнере пӗтӗм ҫӗршыври конкурсра ҫӗнтернӗ «Ӑрусене ҫыхӑнтарса» проект пурнӑҫланать. Ку тӗллевпе федераци бюджетӗнчен хулан историллӗ вырӑнне хӑтлӑх кӳме 40 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Укҫапа Сӑр ҫыранлӑхне тата Ҫӗнтерӳ лапамне илсе ҫитерекен Комсомол урамне тӗпрен ҫӗнетеҫҫӗ. Етӗрнесем улшӑнусемпе кӑмӑллӑ. Юсаса параҫҫӗ, туса параҫҫӗ, лайӑх. Кунта ҫулпа тротуарсене юсанӑ, ҫавӑн пекех ҫутӑ хунарӗсемпе ҫӳп-ҫап савӑчӗсем, лавккасемпе велопарковкӑсем тата пӗчӗк кӳлепесем вырнаҫтармалла. Сӑмахран, йывӑҫ евӗр чуччусем урама хӑйне майлӑ илем кӳме тивӗҫ. Авӑн уйӑхӗнче хулара пурӑнакансемпе туристсем урамӑн ҫӗнетнӗ сӑн-сӑпатне туллин хаклама пултараҫҫӗ. Ҫак программӑпа Етӗрне хулинче эпир виҫӗм ҫул ҫак проекта выляса илнӗччӗ. Пӗлтӗр ӗҫлеме пуҫланӑ, кӑҫал куртӑмӑр ӗнтӗ, ҫак ӗҫсене вӗҫлесе пыратпӑр. Калас пулать, курӑнать куҫа, унчченхипе танлаштарсан пачах та урӑхла урам, квартал пулса тӑчӗ. Питӗ, ман шутпа, лайӑх япала ҫак ӗҫе вӗҫленӗ май халь пӗтӗм ӗҫӗсене туса пӗтернӗ, малалла пӑртак благоустройство тумалла. Ҫак ӗҫе вырӑнта администраци халӑха хутшӑнтарасшӑн. Ман шутпа, ҫакӑн пек ӗҫе йӗркелени питӗ килӗшӳллӗ тата лайӑх пулма пултарать, мӗншӗн тесен халӑх хӑй курать, мӗнле хӑйӗн аллипе тунӑ япала мӗнле хитре пулма пултарнине. Паллах, ҫак япалан хаклӑхӗ те пачах урӑхла пулӗ. Кивӗ хула парк та туристсене илӗртмелли вырӑн пулать. Кӑҫал унта хӑтлӑх кӳме пуҫланӑ. Йышланса кайнӑ тӗмсене касса тирпейлемелле, сукмаксемпе кӗпере тата сценӑна ҫӗнетмелле. Етӗрнере Присурье физкультурӑпа спорт комплексне те юсанӑ. Унччен тренировкӑсене путвал пӳлӗмӗсенче ирттернӗ спортсменсем уйрӑмах ҫакӑншӑн хӗпӗртенине пытармаҫҫӗ. Хулари пуҫламӑш шкула та хӑтлӑх кӳнӗ. Олег Николаев хӑш-пӗр муниципалитетсемпе танлаштарсан кунта ҫурт картишӗсемпе тротуарсене юсамалли программа ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланнине каларӗ. Чӑваш Енри ял-хуласен сӑн-сӑпатне илемлетессипе республикӑра майсем чылай пулнине палӑртрӗ. Уйӑрнӑ бюджет укҫине эффективностьне хӑпартас тесе эпир хамӑр енчен тата темиҫе йышӑну йышӑннӑ. Ку ӗнтӗ чӑн малтанах пирӗн Чӑваш Республикин строительство министерстви ҫумӗнче ӗҫлекен предприятисем пӗр-пӗринпе хутшӑнса ҫак ӗҫсене йӗркелесе пырасси. Вара ӗнтӗ муниципалитетсен хӑйсен шухӑшӗсене ҫырса палӑртса хурса ӗнтӗ ҫак службӑсене валли тӗплӗ техзадани кӑна тӑратмалла. Эпир вара республика шайӗнче ҫак пӗтӗм ӗҫсене пӗрле пухса вӗсене йӗркелесе пыма пултарӑпӑр, вӗсене контролировать тума пултарӑпӑр. Вот ҫавӑн пек йӗркеленӗ май вара ҫак укҫа-тенкӗн эффективностьне те самаях хӑпартма пултарӑпӑр. 2025 ҫулччен пӑхса хунӑ республикӑн социаллӑ экономика аталанӑвӗн комплекслӑ программине Етӗрне тӑрӑхӗ мӗнле хутшӑннине сӳтсе яврӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн ҫитес ҫулсенче муниципалитетра 30 ытла проект пурнӑҫланмалла. Ҫав шутра ҫул-йӗр, сывлӑх сыхлавӗнчи, культурӑпа вӗрентӗве пырса тивекен тата ял хуҫалӑхне аталантармалли калӑпӑшлӑ ӗҫсем тӑвас тӗллевлӗ. Халӗ вӗсене ҫынсемпе сӳтсе явмалла. Республикӑн социаллӑ экономика аталанӑвӗн комплекслӑ программине ҫитес эрнекун правительство шайӗнче ҫирӗплетме палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Анна Давыдова, Виктор Степанов.